Kedamtang Phaikuni niphai 17 arni Dokmoka BJP asai hem along Mahamaya MAC constituency angkang arong arong COVID-19 nangprim kipidamji aphan pura pini EM Lunsing Teron pen japonsi chethan chimum amei padopon. Bangso COVID vaccine aputhak chethan chimum amei kapadopon ahut Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron along BJP Mondol klembangphu bangphi lapen ASHA klembangphi atum chetongdunsi bangso vaccine aputhak chingki chethanpon. Somindar adang kachethangplup COVID-19 akeso pen kachepajokpon thekji aphan pura Prime Minister Modi kapinkhat ateng pensi Karbi Anglong arlo kedo-an a constituency along setame arong arong dam pen kipidamji aphansi pathikponlo. Bangso ahut EM Lunsing Teron kaningjepon ateng ke arongtin along ta ahem ahem dam pensi bangso vaccine abangke endun-et nanglo. Jongsi vaccine kipi alo ave pulote ration card asang abangke pipon thekthelo pusi mei along EM Teron asangho pen ningjepon. Vaccine নিদিয়ে, আমি ৰেচন কাৰ্ড চাউলো আমি বন্ধ কৰি দিব লাগিব দেই। Labang nangtum ta instruction, লেণ্ডবিলাকে পাম নেকি? উপায় নাই, আপুনি এইটো first dose, second dose নিদিয়ালৈকে আপোনাৰ সেই first dose, second dose যিটো চাৰ্টিফিকেট আছে নহয়, সেই চাৰ্টিফিকেট নিদিলে আমি চাউলো নিদিম, কেৰাচিনো নিদিম, দালিও নিদিম। Lapen bank along ta এইটো ইনষ্ট্ৰাকশ্যন দিব। বেংক আপুনি যেতিয়া পইচা ওলাব যায়, আপোনাৰ সেই চাৰ্টিফিকেট যদি নাথাকে, বেংকৰ একাউণ্ট খোলাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি পইচা ড্ৰ কৰালৈকেও বন্ধ। আৰু চৰকাৰৰ যিবিলাক আঁচনি, আৰু অৰুণোদয় হওক, বিভিন্ন যিটো আঁচনি, কিষাণ নিধি আঁচনি হওক, এই গোটেই আঁচনিবিলাকো বন্ধ হৈ যাব। Laso abangke netum ta publicity nangkuri dunpo, lapen labangke vaccine abangke compulsory ল'বই লাগিব। Nelitum Mahamaya constituency along amat ta phan 72 anchotsi bangso COVID-19 a vaccine kachipidun aphai longchotlang. Athe ladak ajahak atum kapheredun atum dopik pusi EM Teron asangho pen ningjeponthu. Nelitum patumi Karbi Anglong Autonomous Council ake CEM ake hai Doctor Tuliram Ronghang sir pen nangpinkhat ateng je kabista homosti sitame non vaccine ke-en-e homosti ason a percentage ke kom dolang. Lasi dak nelitum Mahamaya homosti ta 72% avelang. Lasi non abangke nelitum pini kachingvai abangke dak ASHA kormi atum aphan, doctor atum aphan hanglo, konat arong, konat local committee under alongsi laso vaccine ke-en-e dolang ma. Laso pen penang an chini chini nelitum pini record enponlo, lapen penap pen abahera, penapdik pen abangke nelitum laso program party ahin pen ta kacherapdunji aphan kakesik laso kachingvai pini padoponlo. Bangso COVID-19 a-ingprim arong arong kipiponji asai aphuthak kachingvai amei along Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron, BJP Mondol amaiphu Purno Ingti, VDC Chairman Rajesh Teron, BJP klembangphu bangphi lapen anparta ASHA klembangphi atum chetongdun rinti. News report, Karbi Anglong Live.